Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 19 October 2024. Ndipo mmawa wa lero tikuyamba phunziro latsopano pamutu onena kuti munthu wa mtima wodzichepetsa ndiye amalandira malangizo ndi chidzudzulo, koma wodzikuza samvera ndipo amaona tsoka mosavuta. Abale, owuza wanthu zabwino amachuluka, koma zimatengera owuzidwayo kuti kodi ndikhoza kutenga uphungu naugwiritsa ntchito, kapena zawa wandilibe nazo ntchito, ndiyendera zimene ndilingalira, kaya yolakwa ilakwe, ndikhale monga mmene ndilili. Abale, anthu onse okula mtima ndi odziyenereza kumakhala kovuta kuti alandire mawu anzeru komanso kuti adziphatike kwa anthu amene akhoza kuwathandiza. Mwa ichi ochuluka amaona tsoka mosavuta. Ine ndimati ndikambe matsoka ambiri amene anthu ochuluka akukumana nawo, sikuti owauza panalibe ayi, koma kuti owuzidwawo adasankha kuwumirira kuuma mtima kwawo, adadzika pa mulingo oti sangathe kumvera zawena, ndipo maso awo adatsekeka, sadaone mdima wakutsogolo ndi matsoka akutsogolo. Lero lino akunong'oneza bondo, nkadadziwa sindikadachita. Abale okondedwa, lero lino ndi phunziro namba 1 limene likuchokera pa Miyambo 15 ndime yake ya namba 12. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, wonyoza sakonda kudzudzulidwa, iye sapita kwa anthu anzeru. Ndibwerezanso, wonyoza sakonda kudzudzulidwa, iye sapita kwa anthu anzeru. Ameni. Ndi mawu amenewa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti munthu wodzitenga yekha wanzeru safuna kumva za anthu ena. Abale, munthu akakhala kuti adadzipatsa level, adadzika pa mulingo oti iyeyo mpatali, abale, samva za anthu ena. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu amene pena mumadabwa kuti kodi ajawa zidafika potani kuti olota wapangira chotani samamva. Anthuwo adadziyenereza kuti ngati kuli anthu anzeru ndi iwowo, kuti kuli anthu oganiza bwino ndi iwowo, ndipo ali pa mlingo oti amaonera wina aliyense pansi. That's why samakhala ndi chidwi cholemekezanso malingaliro awena ayi. Abale, mundimvetsetse, munthu womaona ngati anthu ena alibe nzeru amakhala ndi chikhalidwe chosalemekeza anthu ena. Anthu odziyenereza amadana ndi anthu oganiza bwino ndi othandiza. Amachita izi pofuna kudzionetsabe kuti okhoza komanso ofunika ndiwo okhawo basi. Izi nzoona ngakhale kuti ambiri safuna atazimva. Alipo anthu amene adadzikhazika pa mulingo oti iwowo adaona zinthu ku dziko, amadziwa zambiri, ndi ofunika kwambiri. Mapeto ake adadzimangira mpanda wakuti satha kumvanso za anthu ena, ndipo safunanso kupeza wina amene angatengedwe ngati oganiza ndi othandiza, popeza moyo wawo umaganiza ngati kuti ngati kuli anthu ofunika ndiwo, ngati kuli anthu oganiza ndiwo. Sakudziwa kuti pakuchita zimenezi akudzitsekereza mathandizo ena amene Chauta akadawapatsa kudzera mwa anthu ena. Ameni. Abale, alipo anthu amene akaona wina wake kuti uyu amalingaliranso, amampanga push kutali ndi cholinga chonena kuti pamalopo padzioneka ngati iwo ndi olingalira bwino kwambiri zedi. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi wena amene amadedwa ndi anthu ena, koma osati adalakwa anthuwo ayi, koma kuti anthuwo adawazindikira kuti mwawanso muli thandizo, koma ife sitikuwafuna iwowa, ndikufuna kuti ndikhale moyo wanekha nkwanira. Ndi mmene zimachitikira. That's why malemba akunena kuti onyoza sakonda kudzudzulidwa, iye sapita kwa anthu anzeru. Mwa mawu amene okonda tiphunzamo zinthu zingapo. Choyambirira, kuti munthu akafike ponyoza za wena kumakhala kuti yekha wadzika pa mulingo. Odziona ofunikira kwambiri. Abusa, muti chani? Anthu ambiri amene sasamala zawena, amanyoza zawena, amapeputsa zawena, ndiye kuti mu mtima mwawo iwowo adadzika pa mlingone kuti ofunika ndi iwowo, anzeru ndi iwowo, aphindu ndi iwowo. That's why pakamwa pawo padaphunzira kusalemekeza zabwino. Tili nawo anthu m'madera amokondedwa amene kuyankhula kwawo nkokhadzula, amene samaona zabwino mwa anthu ena, ndipo iwowo amangopeputsa za ena, moti alipo anthu ena akhoza kulemekeza zimene ena achita, koma okhawo awawa odziyenerezawa, odzitenga anzeruwa, odzitenga aphinduwa, amanyoza kwambiri. Ndikufunseni mukumva pano, mzawena mmati chiyani? Maupangira awena mmalandira bwanji? Ngati inuyo zawena mumanyoza ndipo simufuna kuphunzira mwawena, ndiye kuti mudadzika pa mulingo kuti ndinu ofunika zedi inuyo, enawo alibe ntchito pamaso pano. Chondikondweretsa ine nkuti Baibulo likupanga recognize kuti alipo anthu onyoza. Abale, ndinene monenetsa pano, anthu amayankhula, anthu amasambwadza, anthu amatsukuluza munthu. Wina aliyense m'maso mwanu akaoneka ngati chitsotso, akaoneka ngati opanda pake, akaoneka ngati munthu opanda ntchito, anthu amakwanitsa kumuyankhula zichewa zambirimbiri, zambirimbiri, kunyoza wena popeza iweyo wadzika pa mulingo wina, kupeputsa za ena popeza iweyo wadzika pamwamba. Sumaonenso kufunikira kwa malingaliro a ena aliwonse ayi. Zakuti kuli mawa umayiwala, zakuti moyo umasintha umayiwala. Tili nawo anthu oterewa, abale okondedwa, amoyo woyipa chotere. Zimachitika. Ndababa likuti anthu amoyo umenewo safunanso kudzudzulidwa. Mundimvetse, kunyozaku, kudzenerezaku ndi chinthu cholakwika. Now anthu amapezekanso wena anzeru amene amakonda munthu oti kuti ayi, awawa bwanji tikambe nawo, bwanji tawunikira, chifukwa moyo wonyozawu umakumwazira abale, umakumwazira abwezi, umakulowetsa kutchire, sungachite chinthu chabwino. Now pakakhala kuti moyo wake ngotere, sudafunika kukhala mzimenezi chifukwa ukhoza kubweretsera zambiri zovuta. Ndi akapezekanso wena tsopano, namba 2 imeneyi, oti akhoza umakudzudzulako namakukonzako mdzina la chikonde, mbamba mtheradi. Ndi wochepa kwambiri wanthu amene amakwanitsa kumva zimenezi. Na anthu amene amakhala onyozawa, mdani wawo ndi munthu amene amatha kuwakonzako. Sinanga adziyenereza kale, adzitenga kale okha odziwa ndomvetsa zinthu bwino. Ndikuthandizana, abale okondedwa, mukadzaona anthu ena kuti amakana kudzudzulidwa, amakana kuongoleredwa, mudziwe munthuyo ngodziyenereza, munthuyo adadzitenga ngati ndi waphindu zedi kuposa aliyense, munthuyo amapeputsa zawena. Kunena kwa chidule, monga mwa malemba, ndi munthu wonyoza, ndi munthu wonyoza kwambiri. Abale, muzitha kulandirako zimene wena akhoza kukamba nanu, popeza munthu sakhala munthu payekha. Nkhuni imodzi samanga mtolo ayi, pafunika zinzake. Now kudzudzulidwa nkunena kuti munthu umapita kutchire, nde wena akukuwongolako kuti ukhale mu laini yabwino. Amene amakwanitsa kumva izi ndi munthu amene no mtima wake udafika polandira kuti sindekha wanzeru, Mulungu amandikonda ndipo akhoza kudutsira mwa enanso kuti akonze moyo wanga. Ndipo iye adafika pozindikira kuti kudzudzulidwako nde chikondi cha Mulungu chofuna moyo wanga ndi machitachita anga akhalebe abwino. Ndi muchamalemba pena anenetsa kunena kuti amene ndimawakonda ndimawadzudzula ndi kuwalanga. Na kudzudzulirako ndi mbali imodzi yakukondedwa, koma acheperenji wanthu amene amatha kuona kudzudzulidwako ngati chikondi. Ambiri amaona kudzudzulidwako ngati kuti akupeputsidwa, ngati kuti akunyozedwa, ngati kuti ndi zopanda ntchito, ngati kuti munthu akungofuna kukuchititsa manyazi ndi kukukhomerera m'machitidwe a moyo wako. Wonyoza Wodziyenereza ndi amene amachita zimenezi, ndi amene amachita zimenezi, ndi amene amachita zimenezi. Sinditsata, abale okondedwa, inuyo simudadzike pa mulingo odziona ofunika zedi kupambana kwa anthu ena, motero kuti mmapeputsa ndi kunyoza zimene ena akhoza kukhala nazo. Simuli pa mpikisano ndi wena kodi? Mchikatikati muli kulimbana ndi anthu ochuluka, that's why simukamba zabwino za iwo. Kodi inu mumakwanitsa kodi kulandirako zimene wena akukukonzani, kapena mumati zimene zayenda mmutu mwanu ndezoona ndipo wina aliyense atsate zimenezo? Ngati apezeka wina wosemphana zimenezozo, ndiye kuti olakwa ndi iyeyo. Ndizija zoti ena ake akati akutsutsa nkoni pena, akukoza nkoni pena, koma mumapitabe kumbali kudzibakirabe, aja sanandimvetsetse apo pani matera ine. Kodi mumatha kulandira zimene wena akuunikira? Mumatha kulandira? Of course ndikuyankhula za kudzudzulako. Aliponso ena malo moti adzudzule ndamangokhadzula, ndamangonyoza, ukuso nkulakwa. Tikukamba zakumuongola munthu, kumuchotsa mulaini yolakwika ndi kumuthandizira ndi chikondi chonse kuti akhale mulaini yopambana. Inuyo mumakwanitsa kutero? Chifukwa moyo wa Chikhristu umayendanso m'magawo amene ndikuyankhulawo, ndipo ndi magawo ofunikira kwambiri zedi, amaonetsera chimene chili mkati mwathu. Amene kanthu kena ndi aka, okondedwa, Baibulo likuti iye sapita kwa anthu anzeru. Kunena kwina, munthu amene wadziyenereza amakhala kunyoza, amakana kudzudzulidwa, komanso amakhala munthu wamwano kwambiri zedi. Safuna kupeza zatsopano mmutu mwake. Amazindikira awo ndi thandizo, koma popeza iyeyo wadzaza ndi makani, ndi makaniwo amene amampanga kuti adzipatule kwa anthu anzeru. Moti ena atu amene sayanjana ndi anzawo sikuti ngofatsa kapena ngopewa, koma ndi amwano, ndi onyoza, ndi okana kudzudzulika, amadana ndi anthu anzeru. Malemba kuti iye sapita kwa anthu anzeru. Chifukwa chani? Akudziwa kuti anzeruwo akhoza muthandizira kuti akhale ndi moyo wabwino. Akudziwa kuti anzeruwo akhoza kumpangitsa kuti maso ake atseguke, ayambe kuona zina. Now izi ndi zotsutsana ndi chikhalidwe ndi chikhazikitso chimene ali nacho kale, chokula mtima, chomva zayekha, chodziyenereza. Monena kuti ngati inuyo pena ena amatha kukupewani, musamangoona kunena kuti ayi, ine mwina ndili ndi vuto, ndine mwina ineyo kapena mwina sandimvetsa. Aa, nyengo zina kumakhala kuti mumatha kumpatsa munthu wina mawu anzeru. Nawo popeza mmapereka mawu anzeru kwa munthu wina, anthu onyoza, anthu okana kudzudzulika, anthu amakani, anthu amwano, anthu odziyenereza adzakupewani ndithu. Monga mwa malembawa, iwo onyozawa sapita kwa anthu anzeru. Kusapitako ndekuti ali ndi chidziwitso kuti awawa ngazeru, awawa ngothandiza, koma sindikufuna kuti zeru zawo zikhale pa ine, sindikufuna kuti andithandize, sindikufuna kuti andiwongole, therefore ndi apewa, sindikhala nawo limodzi. Funso langa apwetekenda. That's why ndikunena kuti oterewa amaona tsoka mosavuta, chifukwa amagwira zinthu zopanda pake. Kaligwiritsa wawo ngwa zinthu zimene zikhoza kuayika pansi ndi kuapezetsa matsoka ochuluka. Ambiritu anthu amene akuona masautso lero lino, sikuti mayankho owathandizira Chauta sadapereke, ayi. Nkutheka kuti Ambuye adawayikira anthu amene akhoza kuwathandiza. Nkutheka kuti Chauta adapatsa chisomo mudzera mwa anthu ena kuti awachitire zokoma, koma chifukwa cha mwano wawo, chifukwa cha kunyoza kwawo, chifukwa cha kudziyenereza kwawo, sakutha kuthandizika, sakutha kulandira, ndipo mwadaladala amapewa anthu anzeru nakadziphatika kwa anthu opanda pake amene amaombera m'manja zopusa zawo zimene iwo amachita. Abale, mupindula chani nanga anthu akamaombera m'manja zopusa zimene mukuchita? Iye anzeru alipo amene akhoza kuthandizani kuti chopambana cha mwenu chionekere ndi kuthandiza anthu ambiri. Malemba akuti wonyoza sakonda kudzudzulidwa. Iye sapita kwa anthu anzeru. Mawu akuti iye sapita kwa anthu anzeru, mbali inayi akutionetsa kuti ngofunika ndi zofunika kwambiri kuti munthu adzikhalanso bwezi la anthu anzeru. Ichi dziwa moti ndakapempha kuti tafufuzani anthu amene mumacheza nawo inu, ngazeru kapena ngopanda zeru, ndi thandizo kapena ayi. Osangoti takula limodzi, ndaneba wanga, tima ah, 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 ah. Mudzipita kwa anthu anzeru amene akhoza kukudzudzulani, amene akhoza kukuwunikirani, amene akhoza kukuthandizirani kuti moyo wanu upewe zovuta zambiri mdziko lapansi, amene akhoza kuthandizira moyo wanu kukhalebe oyanjana naye Mulungu, amene Mulungu akhoza kuagwiritsa ntchito ndi kuyankhula ndi moyo wanu, kuupanga moyo wanu, kulipanga tsogolo lanu, kupanga machitidwe a moyo wanu kuti akhale aphindu ndi oonekera pamaso pa anthu. Anzeru otero sikuti kulibe, alipo, ndipo sikuti sitimazindikira. At times timatha kuwazindikira, kwa maganizo amnyano ndi kudziyenereza amatipewetsa kwa amenewa. That's why malemba kuti iye sapita. Kusapitako ndi chisankho chake, atazindikira kale kuti awa ndi thandizo. Ndifunse inu, mumasankha bwanji abwenzi anu? Mumaona ziti? Alipo ambiri akuonedwa ali ndi kamtima kofuna kuomberedwa m'manja ngakhale atachita zinthu zopusa. Akapezeka wina wowauza kuti apatu koma mukadachitanso mwa mtundu wotere, sinsunamo wake achibwene kukwiya. Moti ndimati ndinene, ena mulipo pano mumadedwa chifukwa chakuti ndinu anthu anzeru. Sadzabwera kwa inu popeza ndinu anthu anzeru, popeza kwa inu kuli mathandizo amene akhoza kuthandizira anthu, popeza mwa inu muli chisomo chimene chikhoza kumuthandiza munthu kumuyika pa njira yabwino. Anthu ena osafuna zimenezo adzakupewani. Moti abusa nkupezeka anthu opewa zimene zimwe aliyense amafuna pabwino. Aa, si wonse, wena amafuna poyipa ndithu. That's why sapita kwa anthu anzeru. Mmakonda ndani? Chifukwa chiyani? Mmayenda ndi ndani? Chifukwa chiyani? Mmakhala nawo, mmapindulamo chiyani? Ndi ziti zimene amakuthandizirani zokhazika ndi zabwino? Alipo wena ndi abwenzi banu, koma amakuthandizani kuchita zopusa ndi zopanda nzeru zimene inu zimakusangalatsani, chifukwa chake mmabokera kwambiri zedi. Tsoka mudzakumana nalo mosavuta kwambiri, mosavuta kwambiri. Wanzeru ndi iye angakhale wodzichepetsa ndi wokonda chidzudzulo pamene sakuchita bwino, ndipo iye amadziphatika kwa anthu anzeru kuti aonjezere zabwino m'moyo mwake, nafunafunabe kuyenda mnjira zowongoka. Oterewa mphindu la mwa iwo limaonekera ndi kukhala thandizo mochuluka, ndipo Chauta amatha kuagwiritsa ntchito mopambana. Abale, ndikupangireni mawu alero kuti mukhale anthu odzichepetsa, ozindikira kuti zimene adayika mwa inu Yehovanso adayika mwa ena moonjezera, ndipo iwo okuzungulirani akhoza kuthandizani pa zimene Chauta adayika kale mwa inu kuti zipite patsogolo. Muvomerenso kuti nyengo zina mukhoza kupanga ziganizo ndi zisankho zokupwetekani, zimene wena mwa nzeru zimene Ambuye adawapatsa akhoza kuona kuti muli kutayika nakuyandikizani, kukuongolerani mtima. Mukakhala nawo ozindikira ndi ochita zimenezo, mudzapambana. Mudzikonda chimenechi. Ndipo ndani angachite zimenezo? Ndi okhaokhawo anzeru, anthu achikondi, anthu opempheradi, anthu amene Chauta amagwiritsa ntchito. Mwaichi mukazindikira oterewa, dziphatikeni kwa iwo, akhala abwenzi wanu, adzakuchitani chokoma kwambiri zedi moyo wanu, ndipo inunso ndithu mudzapita patsogolo. Talingalirani zimenezi mawu alero, ndipo Ambuye akuthandizeni kwambiri kusakhala onyoza, kusakhala odena ndi kudzudzulidwa, kusakhala anthu osapita kwa anzeru, koma kukhala anthu odzichepetsa, anthu okonda kudzudzulidwa, ndi anthu okhala mu ubale wabwino ndi anthu anzeru. Mawa wabwino, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.